Mesin turbofan adalah sebuah tipe mesin jet pesawat terbang yang mirip dengan mesin turbojet. Mesin ini umumnya terdiri dari sebuah kipas internal dengan sebuah turbojet kecil yang terpasang di belakangnya untuk menggerakkan kipas tersebut. Aliran udara yang masuk melalui kipas ini melalui turbojet, di mana sebagian kecil udara itu dibakar untuk menghidupi kipas, dan sisa udara digunakan untuk menghasilkan dorongan. Semua mesin jet yang digunakan untuk pesawat jet komersial masa kini adalah mesin turbofan. Mesin ini lebih banyak digunakan karena sangat efisien dan relatif menghasilkan suara yang lebih kecil. Turbofan merupakan salah satu jenis jet engine. Kita tahu jet engine terbagi atas 3 jenis: turbojet, turboprop, dan turbofan. Keistimewaan dari turbofan adalah jenis ini merupakan penyempurnaan dari turbojet dan turboprop. Kelemahan dari turbojet adalah boros bahan bakar walau dalam soal tenaga lebih besar dibandingkan dengan jenis lain. Ketika itu, jenis ini cocok untuk dipakai pada pesawat tempur. Untuk turboprop, jenis ini mempunyai kelemahan, yaitu tidak mampu mendukung high speed dan high altitude, hanya mencapai 25.000 feet saja, serta bertenaga lemah walau irit bahan bakar. Dan turbofan inilah yang bisa menjawab semua kebutuhan maskapai penerbangan, yaitu irit bahan bakar namun mempunyai tenaga dorong yang besar. Prinsip kerja turbofan adalah airflow masuk ke dalam blade, atau kita sebut LPC, dan dikompres kembali oleh blade yang lebih kecil ukurannya, atau kita sebut HPC, masuk ke ruang pembakaran dan diberi ignition sampai suhu atau temperatur tinggi, barulah disemprot oleh fuel. Karena terjadi pembakaran, maka perubahan energi kimia menjadi energi dorong. Energi dorong yang dihasilkan ini mendorong high pressure turbine yang terhubung langsung dengan HPC sehingga HPC dapat berputar kembali. Energi dorong tersebut juga mendorong low pressure turbine yang terhubung langsung dengan LPC, dan sisanya merupakan tenaga dorong pesawat. Mesin turbofan adalah mesin yang umum dari turunan mesin-mesin turbin gas untuk menggerakkan pesawat terbang baik komersial maupun pesawat tempur. Mesin ini sebenarnya adalah sebuah mesin bypass di mana sebagian dari udara dipadatkan dan disalurkan ke ruangan pembakaran, sementara sisanya dengan kepadatan rendah disalurkan sekeliling sebagian luar ruang pembakaran. Sekaligus udara tersebut berfungsi untuk mendinginkan suhu ruang pembakaran. Udara yang di bypass ini adalah dicampur dengan udara panas pembakaran pada turbin bagian belakang seperti mesin Rolls-Royce Spey yang digunakan pada pesawat Fokker F-28. Ada pula yang disalurkan dengan pipa-pipa halus ke atmosfer. Mesin yang menggunakan type ini contohnya adalah mesin RB211 yang digunakan pada pesawat Boeing 747 dan GE CF680C2 yang digunakan pada pesawat DC-10 serta P&W JT9D. Beberapa mesin yang menggunakan mesin turbofan adalah Rolls-Royce Spey pada pesawat Fokker F-100 yang dijuluki mesin Vanjet, mesin Adore Mk871 yang digunakan pada pesawat tempur type Hawk Mk100 dan Hawk Mk200, pesawat tempur Jaguar dan Mitsubishi F1 yang digunakan AU Jepang. Kemudian mesin high pass turbofan yang diterapkan pada mesin CFM56-5C2 yang dipakai oleh pesawat Airbus A340 dan mesin CM563 yang dipakai pada Boeing 737 seri 300, 400 dan 500 yang merupakan produk bersama antara GE dengan SNE CMA dari Perancis. Pada pesawat militer, mesin turbofan yang diterapkan antara lain adalah mesin TF391C yang dipakai pada pesawat angkut raksasa Lockheed C-5 Galaxy, kemudian GE F110 yang dipakai pada F-16, GE F118 yang bertipe non-augmented turbofan yang diterapkan pada pesawat pembom siluman Northrop Grumman B-2 Spirit dan pembom B-1 dengan mesin non-augmented turbofan GE F-01.